Oyeron bien, voy a presentar la segunda parte de los sonidos de Sprunky en el juego o en la animación de, obviamente, el Fash, no recuerdo cómo se llamaba. Pero bueno, espero que disfruten el video, que te dejen su like y ahora sí, sin más demora, empecemos. Y por cierto, estaré algunos videos saludando a los que se suscriban. Y como ya vamos a los 67 suscriptores, voy a saludar a mucha gente. Así que preparan cualquier video. Y por cierto, recuerden que si no subo videos por cosas de la vida que ya dije en otro video. Chao.